Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Desra Nur Hasanah, saya dari kelompok 3. Nah, di sini saya akan menjelaskan sedikit tata cara batuk dan bersin yang benar. Kamu batuk dan bersin. Nah, ketika kamu batuk dan bersin, kamu akan melakukan perlepasan bakteri dan virus baik dari pernafasan, baik dari udara maupun cairan. Nah, di sini ada etika batuk dan bersin yang benar agar tidak menular kepada orang lain. Yang pertama, ketika kamu batuk dan bersin, kamu dapat menggunakan tisu atau serbet. Contohnya seperti ini. Yang kedua, jika tidak ada tisu dan serbet, kalian bisa menggunakan lengan bagian dalam seperti ini. Nah, yang ketiga, ketika kalian batuk dan bersin, biasakan menggunakan masker seperti ini ya. Nah, yang terakhir, jika kalian batuk dan bersin, biasakan mencuci tangan menggunakan air mengalir dan sabun. Jika tidak ada, kalian bisa menggunakan cairan antiseptik yang berbasis alkohol seperti ini ya.